Samu, gracias, precioso. Saludos desde Guatemala, saluditos. Amorcito, te quiero pedir un favor. Sígueme porfis en mi Instagram, sí. Porfis, que está aquí en mi perfil de TikTok. Es un nuevo Instagram, sígueme por allá, porfis. Brandon, muchas gracias. Gracias, Janel. José, gracias, precioso. Amor, el Instagram pues está en la descripción de TikTok. Ahí está mi Instagram, mi amor. José, gracias. Samuel, gracias, precioso. Iván, ¿qué más pues, mi amor? ¿Cómo has estado? José, gracias, precioso. Arvin, gracias por suscribirte, amor. Muchísimas gracias por suscribirte a mi TikTok, te lo agradezco mucho, de verdad. Samuel, gracias, precioso. Gracias, Samu. Daniel, gracias, mi amor. Gracias, Samu. Giovanni, gracias. Gracias, Samu. Besitos. Un besito por aquí. Otro besito. Ay, Alex, ¿es en serio? Ay, no lo puedo creer, amor. Lo siento mucho. Perdón, en serio. Subo, gracias. Eli, gracias. Gracias, Giovanni. Subo, gracias, mi amor. Claro que sí, mi sal, un besito para ti. Gracias, Samantha. Giovanni, gracias, mi amor. Soy un auto, gracias. Anderson, gracias, precioso. ¿Cuál es tu Insta, mi amor? Mi Instagram está aquí en mi perfil de TikTok, ahí en la descripción. Entras a mi perfil de TikTok y ahí en la descripción está mi Instagram, mi amor. Igualmente mi Instagram es medusaonly08. Así, ok. Iván, gracias, mi amor. Gracias, precioso. Gracias, amor. Soy un auto, gracias. Gracias, Iván, hermoso. Es un nuevo Instagram. Es un nuevo Instagram. Bueno, Iván, muchísimas gracias, mi amor. Sí, gracias. Gracias, Iván, hermoso. Iván, precioso. Gracias, mi amor. Cris, gracias, amor. ¿Qué? ¿Volviste? Sí, mi amor. Gracias, Iván, hermoso. Muchísimas gracias. Alonso, gracias, mi amor.
gracias, preciosa. Ay, Charlie, amorcito, ya no me voy a sentar tanto, pues. Iván, gracias, mi amor. ¿Y qué hicieron en vacaciones? ¿Estuvieron con sus familias o la pasaron solitos? A ver, ustedes qué hicieron, ¿verdad? Gracias, gracias, José, mi amor. Adolfo, feliz cumpleaños, mi amor. Elliot, gracias, muchísimas gracias. Papacito. Elliot, gracias, thank you. Esperen que estoy como toda despelucada. Mira, es como que uno se despeluca mucho, ¿sabes? Leslie, gracias, hermosa. Fabricio, gracias. A ver, vamos a ver. Espérame un momento. Gracias, José.